ในวันแรกนี้จะได้พูดกันเรื่องความทุกข์และเหตุให้เกิดความทุกข์ตามหลักในพระพุทธศาสนา Today we will speak about the matter of dukkha and the cause of dukkha according to Buddhist principles. ควรจะทราบว่าแต่ละศาสนาบัญญัติเรื่องความทุกข์และเหตุให้เกิดความทุกข์นั้นต่างกันตามแบบของตนศาสนาประเภท creationist นั่นก็ว่ามีมาจากพระเจ้าโดยพระเจ้าศาสนาแบบ evolutionist เช่นพุทธศาสนานี่ว่าเป็นตามกฎของธรรมชาติคือกฎอิทัปปัจจยตาต่างกันเป็นสองอย่างใหญ่ๆอย่างนี้ This matter of dukkha and the cause of dukkha is set forth in different ways in the different religious traditions. Each religion proclaims these things and describes them in their own way. In religions which are creationist, which believe in a creator God, dukkha comes from God. In religions which are evolutionist, then dukkha is seen to arise out of the law of nature. แต่พุทธศาสนากล้าท้าทายว่าแบบทุกข์แบบการดับทุกข์ในพุทธศาสนานี้ใช้ได้แก่ทุกคนไม่ว่าท่านจะกำลังถือศาสนาอะไรยืนยันว่าความทุกข์เป็นอย่างนี้ความทุกข์ต้องเกิดมาจากเหตุอย่างนี้ท้าทายให้พิสูจน์ให้ทดลองให้ศึกษาแก่ทุกศาสนาทุกศาสนิกของทุกศาสนากล้าท้าอย่างนี้ In spite of this, Buddhism dares to say that the method of extinguishing, of eliminating dukkha that we have in Buddhism is appropriate for everyone. It can work for everyone. It doesn't matter what religion you are upholding at this time. Buddhism has the courage to say that this method of understanding dukkha, understanding its cause, and understanding the way of practice that leads to the elimination of that cause, Buddhism is very forthright in saying that this can work for everyone, no matter what religion you belong to. การท้าทายนี้ ท้าทายในหลักว่าเป็นวิทยาศาสตร์ของธรรมชาติหลักเกณฑ์อันนี้จึงใช้ได้แก่ทุกคนเหมือนว่ายาขนาดหนึ่งคิดขึ้นมาได้ก็ใช้ได้แก่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นคนยุโรปคนเอเชียคนแอฟริกาคนอะไรก็ตามแก่ทุกคนและแม้ว่าถือศาสนาต่างกัน
เขาก็สามารถกินยานั้นได้รับประโยชน์อย่างเดียวกันเรายืนยันในลักษณะอย่างนี้ This ability of Buddhism to be of use for all is the same as certain modern drugs, certain antibiotics or painkillers or whatever, which can be used by people anywhere in the world. It doesn't matter if you're a European, an Asian, an African, or a South Pacific Islander. There are drugs which work universally for all human beings. And in Buddhism, and these drugs, it doesn't matter what religion you belong to, you can still use it, these various medicines. And Buddhism works like this also. It can be used by all. ในชั้นแรกนี้เราจะพูดถึงเรื่องความทุกข์ก่อนความทุกข์ตามความหมายในทางพุทธศาสนาว่ามีอยู่อย่างไรแล้วท่านก็เอาไปเปรียบดูกันเองว่ามันต่างจากความคิดนึกของท่านอย่างไร This point we'll begin to look into the matter of dukkha now. We'll talk about dukkha as it is understood in Buddhism. We'll give the Buddhist explanations and descriptions of dukkha, of suffering, of pain, of sorrow. And then you can compare this Buddhist understanding with your own understanding. You can reflect upon this and see how your understanding of dukkha, of suffering, differs from the Buddhist understanding. คำว่าความทุกข์หมายถึงอาการที่ไม่พึงปรารถนาที่ทำให้เราทนอยู่ด้วยความยากลำบากหรือทนไม่ได้หรืออีกทางหนึ่งก็ว่ามีอาการที่มองดูแล้วน่าเกลียดน่าชังเพราะมันเป็นความทุกข์ทรมาน Dukkha, when we look at it, has the characteristic of being painful, oppressive. It afflicts. It is something very difficult to endure, and for this reason is very ugly and terrifying. เมื่อพูดโดยอาการของมันก็คือโศกะความโศกเศร้าปริเทวะความร่ำไรรำพันความทุกข์กายความทุกข์ใจและอุปาญาตถ้าท่านเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้ดีก็จะมีอาการตรงกันกับที่เราเรียกว่าอาการแห่งความทุกข์ลักษณะแห่งความทุกข์ There are certain manifestations of suffering, of dukkha, and these can be described as sorrow, despair, pain, grief, and lamentation. If you understand what is meant by these words, if you have enough experience, direct or indirect, of what is meant by these words, then you will understand what is meant by the manifestations or characteristics of dukkha. แล้วก็ลักษณะหรืออาการต่างๆที่เราไม่ชอบที่เกิดมาจากความแก่ชราคำคร่าความเจ็บไข้และความตาย
ปัญหาต่างๆที่เกิดมาจากความแก่ชราความเจ็บไข้และความตายนี่เป็นสิ่งที่ทรมานใจเราจึงเรียกว่าเป็นความทุกข์ In life, or our lives, our bodies are subject to various changes which give rise to aging. The body gets older, it begins to decay. There is illness and disease, and eventually death. All of these manifestations of change give rise to dukkha. They are in themselves painful and sorrowful. ทีนี้อีกหมวดหนึ่งที่เราประสบกันอยู่เป็นประจำก็คือว่าต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราไม่รักอย่างหนึ่งต้องพลัดพรากจากไอ้สิ่งที่เรารักอย่างหนึ่งและเราต้องการอะไรก็ไม่ได้ตามที่เราต้องการนี่อย่างหนึ่งรวมเป็น3อย่างนี้ก็จะเป็นความทุกข์กลุ่มหนึ่งด้วย Another group of experiences which are painful and suffering for us is meeting up with things that we don't like, experiencing things that we dislike. This is dukkha. Being separated from the things we love and desire, the things being separated from that which is special to us. This is also painful. And lastly, in this group, not getting what we want, having wishes or desires for something and not having those wishes be met or fulfilled. This is also dukkha. และอาการทั้งหมดนั้นกี่อย่างก็รวมกันแล้วสรุปความลงไปได้ว่ามันมาจากอาการที่เรามีความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวตนและมีของตนความยึดมั่นว่ามีตัวมีตนนี่เป็นรากฐานของการที่จะเกิดความทุกข์ทุกอย่างทุกประการดังที่กล่าวแล้ว All these various conditions or manifestations of dukkha which we have just mentioned can be summarized, can be condensed into one thing. We can say that all of these have the essential meaning of being attachment to something or some of anything as I or mine. Because of egoistic attachment to things, taking them to be I or mine and clinging to them in that way, there will arise one of these various manifestations of dukkha. Attachment, clinging and grasping is the source of dukkha. When attachment arises, dukkha will follow. ทีนี้เราจะลองมาพิจารณาดูทีละอย่าง ว่ามันเกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นว่าความทุกอย่างเกิดมาจากความยึดมั่นถือมั่นอย่างไร So what we'll do now is we'll examine how each one of these various manifestations arises from attachment. ที่อย่างต่ำที่สุด เราไม่สบายใจ เพราะเขาไม่ให้เกียรติแก่เราไปในที่ใดไม่ได้รับการต้อนรับไม่ให้เกียรติหรือที่ไหนก็ตามเขาไม่ให้เกียรติแก่เราก็เกิดความไม่สบายใจเป็นความทุกข์เพ
ราะเรายึดถือว่าตัวตนฉันมีตัวตนฉันมีสถานะแห่งตัวตนเขาจะต้องปฏิบัติตอบให้ถูกต้องแก่สถานะนั้นๆเมื่อเขาไม่ปฏิบัติเราก็ไม่สบายใจและเป็นทุกข์นี่ดูเถอะแม้แต่ว่าเขาไม่ให้เกียรติแก่เราเราก็เป็นทุกข์เพราะว่าเรามีตัวตน Let's begin on the cruder levels. For example, being lacking peace or ease of mind. For example, when someone doesn't respect us, it makes us uneasy and uncomfortable. We don't feel very good. Because of our egoistic attachments, we believe that I have a certain status or position, and because of that status, people should treat me in a certain way, with a certain kind of respect appropriate to this opinion I have about myself. And then when someone doesn't respect us in the way we want them to or expect them to, then it bothers us, it disturbs us, and our mind is ill at ease. นี่ต่อไป ไม่มีงานทำและไม่มีเงินใช้เราก็เป็นทุกข์นี่มันก็มีมูลมาจากที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเรามีตัวเรามีตัวเราไม่มีงานทำก็หมายความว่าเราจะต้องตายหรือจะต้องเป็นทุกข์เราไม่มีเงินใช้เรากำลังลำบากอยู่เราก็เป็นทุกข์เพราะเรายึดถือว่าตัวตนซึ่งที่จริงเราไม่ต้องเป็นทุกข์ก็ได้เราก็ไปหางานทำเราก็มีเงินใช้ในที่สุดแต่เดี๋ยวนี้มันไปเป็นทุกข์ซะแล้วไม่มีงานทำไม่มีเงินใช้ก็มีมูลเหตุมาจากการยึดมั่นถือมั่นว่าเราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการหรือว่าเราจะตายนี่ตัวตนของตนอย่างนี้ Next is if we're out of work, we don't have a job, and because of that we lack money. Then there arises the fear that I am going to die, or that I am going to have a lot of problems because I don't have any money. I'm going to be hungry, or I won't be able to pay the rent. Dukkha arises out of this attachment that there is some I who is going to experience difficulties, pain, and maybe even death because of the lack of a job and lack of money. Because there's the mind believing in some sort of ego, some entity which I am, then it gets caught up in all this fear regarding this I and what might happen to it, which is completely unnecessary. It's possible just to go out and find a job without worrying about it, without there being any suffering. Merely find a job, find a way to earn some money. This can be done without any worry or despair, and then there will be no suffering arising out of it. หรือว่าเช่นของหายไปเราก็เป็นทุกข์และเสียใจบางทีก็มีอุบัติเหตุสุดวิสัยเกิดขึ้นมาเราก็เสียหายมีความลำบากหรือตายบางทีก็เป็นวิบัติเหตุการณ์ของธรรมชาติทำให้คนตายมากๆเราก็ประสบกับเขาด้วยเหล่านี้เราก็เป็นทุกข์เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรามีตัวเราไอ้ของที่เป็นของเรานั้นมันหายไปก็เพราะเรายึดถือว่าของเราถ้าเราไม่ยึดถือว่าของเรามันหายไปก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นทุกข์เราก็หาใหม่ได้ในเรื่องของหายก็ดีเรื่องอุบัติเหตุก็ดีเรื่องวิบัติตามธรรมชาติก็ดีกลับมาเป็นความทุกข์แก่เราผู้มีความยึดมั่นถือมั่นว่า
ตัวตนว่าของตน Or we might lose something that belongs to us. Or there could be some sort of accident and our property is destroyed. Or maybe a natural disaster, a flood, or an avalanche, or a tornado, or a hurricane or something washes away our home, maybe kills some of our friends and loved ones. All of these various accidents or natural catastrophes are suffering only because there is the belief in an I who is losing something, who is being separated from what it wants. But if there was no I, without this attachment, then there would not have to be any suffering in spite of very serious calamities. If one loses something, then just do whatever has to be done to replace it. If the house is destroyed, just build a new one. There's no point in suffering about it. นี่ข้อต่อไปเราหาคนรักไม่ได้เราต้องการจะมีคนรักแต่เราหาคนรักไม่ได้เราก็เป็นทุกข์หรือว่าคนที่เรารักอยู่แล้วเขาสลัดไปเขาตีจากออกไปเสียเราก็มีความทุกข์นี่ก็เพราะความยึดมั่นถือมั่นว่ามีตัวเราตัวตนแล้วก็จะมีของเราแล้วของเรามันก็หายไปเสียทั้งนี้เพื่อสังเกตว่าความทุกข์ทุกชนิดนี่มันมาจากความรู้สึกยึดมั่นว่าตัวตนว่าของตนทั้งนั้น Or when we don't have it, when there's no one who loves us, this can be great suffering, great pain for us. Or when there are people, when someone who does love us dies, or someone who we love dies, and then there is great pain, there is a lot of dukkha for us when these things happen. But they must happen inevitably. And the problem is not that these things happen, but that there is this belief within the mind, this way of looking at things that sees an ego, an I, a self. This is me. And then it has possessive attitudes towards others as the one I love or the person who loves me. And merely because of this attachment to things as I and mine does suffering arise. All the various kinds of pain, sorrow, fear, and suffering which we experience, all of them arise because of attachment, because of clinging to things as I and mine. There's no exception. นี่ความจริงมันก็มีอยู่ว่าไอ้ความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนว่าของตนนั่นน่ะมันเป็นกิเลสมันมาจากอวิชชาหรือความโง่กิเลสเนี่ยเรียกว่าของสกปรกมันต้องการสิ่งสนองความอยากของมันเสมอไปกิเลสมันอยากจะได้มันอยากจะทำลายมันอยากจะมัวเมาต้องการสิ่งที่จะมาสนองกิเลสทีนี้ก็ไม่ได้สิ่งนั้นมันก็เป็นทุกข์เพราะไม่ได้สิ่งซึ่งสนองกิเลสนั่นคือตัวกูของกูนั่นเอง Really, attachment is a defilement. The Pali word for this, or the Buddha's word, is kilesa, which means something filthy, something dirty, which makes the mind dirty. Attachment is a defilement. It arises from
ignorance, from not understanding things the way they are. The way defilements are, they're a kind of wanting. Sometimes it's a wanting to get something, or it can be wanting to destroy something, or wanting to not know what's happening, to be blind to the situation. These various kinds of wanting can never truly be satisfied. They can never truly be responded to. What they actually want is some kind of self or I that has control of the situation to get what it wants, or to destroy, or to not have to pay attention to what's happening. But there's no such thing as an I, as an ego, as a self. And so these defilements dirty the mind, but can never be responded to, and so they cause dukkha. สำหรับความรู้สึกที่เราจะรู้สึกกันอยู่และเห็นได้โดยตนเองเช่นความรู้สึกว่าตัวฉันของฉันมีความรู้สึกอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาโดยสัญชาตญาณแล้วก็รู้สึกมากขึ้นโดยความโง่ที่มันเพิ่มขึ้นรู้สึกว่าตัวฉันรู้สึกว่าของฉันมีที่ทุกแห่งไปที่ไหนก็ต้องการให้ได้รับการต้อนรับได้รับความพอใจแล้วมันไม่ได้มันก็เป็นทุกข์แม้คิดอยู่เฉยๆคิดว่าเป็นตัวฉันของฉันอยู่เฉยๆมันก็ยังเป็นทุกข์แล้วมันทำให้นอนหลับยากทำให้ไม่สงบจิตสงบใจเนี่ยความรู้สึกประจำอยู่ว่าตัวฉันว่าของฉันนี่เป็นรากฐานเป็นที่ตั้งเป็นรากฐานที่ตั้งของความทุกข์ This feeling of being an I, of I am, or the feeling of mind that I own this or that, this feeling or perception of I in mind is behind all the different kinds of dukkha. Because of this possessiveness, this clinging to things as I and mine, there's always some desire upon things to somehow satisfy the wants of this ego, the ego that is trying to claim this as me or that as mine. And this is always stirring up pain as soon as this attachment arises. So we need to watch this clinging to things as I and mine. It's there all the time. It's constantly coming up. It's an instinct that we have from birth, this instinct of perceiving things as I and mine. Even just the existence of this instinct itself, of this warped perception of I and mine, even before it has caused various problems, it in itself is dukkha. Just the mere thought that of I or mine disturbs the mind and makes it difficult, for example. So just this, the I in mind, this feeling, this instinct that's with us constantly, this is the source of all dukkha. ถ้าความคิดว่าตัวฉันของฉันเข้ามาบงการบัญชาให้ทำอะไรมันก็ทำไปด้วยความยึดมั่นถือมั่นมันก็เป็นทุกข์ทีนี้เราให้สติปัญญาที่ปราศจากความคิดว่าตัวตนเป็นสติปัญญารู้อะไรควรทำอย่างไรทำเพื่ออะไรไม่ต้องเป็นตัวตนไม่เป็นของตนทำไปตามกฎของธรรมชาติอย่างนี้ก็ได้รับสิ่งที่เราต้องการโดยไม่ต้องเป็นทุกข์โดยไม่ต้องเป็นทุกข์ Whenever thoughts
of I or mine forces the mind to desire after something, whenever these attached thinking causes the mind to undertake certain behaviors, then that activity will always be based in attachment and will inevitably be fraught, will be caught up with pain and dukkha. However, if there is mindfulness and wisdom, if rather than being filled up with I and mine, the mind is mindful, awake, and alert, and wise, then that mind, through the understanding of the law of nature, the way things work, can go about whatever activity needs to be done without any dukkha arising. ความรู้สึกยึดมั่นตัวตนของตนโดยประการต่างๆนานาชนิด มันมาสรุปอยู่ในคำสั้นๆว่าชีวิตของฉันชีวิตของกูมันเห็นแก่ชีวิตของกูมีความรู้สึกเป็นชีวิตของกูเป็นเบื้องหน้าต้องได้อย่างนั้นต้องได้อย่างนี้มันก็เป็นความรู้สึกที่จะต้องแบกไว้ถือไว้ซึ่งชีวิตของกูซึ่งตัวกูชีวิตเป็นตัวตนของกูเป็นของตนมีชีวิตเป็นตัวตนมีชีวิตเป็นของตนนั่นในคำว่าชีวิตของฉันน่ะมันมีทั้งตัวกูและทั้งของกูมันจึงมีความทุกข์เต็มที่มีความหนักเต็มที่ในความหมายว่าชีวิตของฉัน All the various kinds of suffering, of pain, of dukkha that we have been talking about can be summarized in one word, in the words, my life. My life. This is what all this dukkha is. All these things, we take all these things as mine, as my life, and put them at the center. And everything, our life is centered in this my life, oriented towards my life. Everything is done for the sake of my life. Because of this attachment to things as my life, which we can see is both attaching in the aspect of I, as I am this, and also as mine. Life, sometimes we see it as I, and sometimes as mine. This attachment to my life is the basic vehicle for all these kinds of attachment, and this in turn leads to pain. ที่นี่มันก็มีมาจากการเอาของธรรมชาติหรือสิ่งที่เป็นอยู่ตามธรรมชาติมาเป็นของตนความเกิดความแก่ความเจ็บความตายเป็นของธรรมชาติเป็นไปตามธรรมชาติตามวิถีทางธรรมชาติแต่ถ้าผู้ใดมีความรู้สึกในใจมีตัวตนของตนแล้วมันก็ไปเอามาเป็นของตนเอาความเกิดความแก่ความเจ็บความตายตามธรรมชาติมาเป็นของตนมันก็เลยมีปัญหาเกี่ยวกับความเกิดแก่เจ็บตายอย่างยิ่งอย่างหนักจนเป็นทุกข์ไม่ขาดระยะเลยเพราะว่ามันแก่อยู่เสมอมันเจ็บอยู่เสมอมันจะตายอยู่ทุกวัน If we look at things, we'll see that, for instance, birth, aging, illness, and death are merely natural phenomena. These are just part of nature. Birth, aging, illness, and death belong to nature.
and in that way they should be no problem. But when we start to think of things in terms of I and mine, in terms of a self, then by attaching to these things, attaching to my birth, I'm getting old, I am sick, I am dying, my death, by attaching to these things as I and mine, we no longer see that they are merely natural phenomena, that they're just part of nature. Instead, we claim them to be ours, and in that possessiveness there arises dukkha. ดูออกไปนิดหนึ่งว่ามันมีอะไรในโลก คือมันมีสิ่งที่เรารักแล้วมันมีสิ่งที่เราไม่รักแล้วก็มีสิ่งที่เราปรารถนา3อย่างเท่านี้ก็พอมันมีสิ่งที่เรารักมันมีปัญหามากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เรารักแล้วมันมีสิ่งที่เราไม่รักไม่อยากจะเห็นด้วยซ้ำก็มีปัญหามากมายเกี่ยวกับสิ่งที่เราไม่รักแล้วมันมีสิ่งที่เราต้องการหรือปรารถนาอย่างไม่รู้จักจบเพราะว่ามันมีกิเลสมากมันต้องการมากไม่รู้จักจบนี่มันมีสิ่งที่เราปรารถนานี่ค่อยดูให้ดีจะเห็นว่าไอ้สิ่งที่เราไม่รักก็ดีเรารักก็ดีเราปรารถนาก็ดีมันล้วนมีมาจากความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวตนว่าของตนถ้าไม่มีความยึดมั่นว่าตัวตนว่าของตนว่าที่น่าปรารถนาแล้วมันไม่อาจจะเกิดความทุกข์ดังนั้นพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าไอ้ความทุกข์ทุกชนิดมันสรุปรวมอยู่ที่ความยึดมั่นว่าตัวตนว่าของตนนี่คือหลักพุทธศาสนา In the world, we can see that there are nothing but 3 basic categories of things. There are the things we love, that we like. Then there are the things that we don't like. And there are the things that we desire. These things are just part of the world, part of nature. But because of our sense of self, of ego, then some of them we love, others we don't love, and some we desire. And then when these things change or don't satisfy us in some way, then dukkha is caused. And that dukkha only happens because of the clinging to things as I and mine. Without attachment to anything as I and mine, there's no way that any dukkha could arise out of that thing. And so this is why the Buddha said that all dukkha comes from attachment to things as I and mine. This is a fundamental principle of Buddhism, that all dukkha is rooted in attachment. สรุปความว่าอาการแห่งความทุกข์มันจะมีกี่สิบอย่างกี่ร้อยอย่างกี่พันอย่างก็สุดแท้เถอะแต่มันมีมูลมาจากสิ่งเดียวคือความยึดมั่นว่าตัวตนว่าของตนที่เป็นต้นเหตุให้เกิดความทุกข์ทุกชนิดเลยถ้าท่านเข้าใจอย่างนี้ก็คือท่านเข้าใจเรื่องหลักเกี่ยวกับความทุกข์ตามแบบแห่งพุทธศาสนา The various manifestations, symptoms, and conditions of suffering, of dukkha, the tens, dozens, hundreds, even thousands of them, you can compile lists as long as you like. No matter how long your list, each of those manifestations of dukkha arises from attaching as I
and mind. All dukkha comes from this clinging and grasping at things as I and mine. This is the fundamental understanding of dukkha. If you've understood what we've been saying, then you will understand dukkha and its source as is explained in Buddhism. ในที่สุดเราต้องเห็นความจริงในข้อที่ว่าความทุกข์ เป็นไปเพราะเกิดขึ้นเพราะทำไม่ถูกตามกฎเกณฑ์ของเรื่องความทุกข์ไม่ใช่มาจากพระเจ้าไม่ใช่มาจากผีสางเทวดาไม่ใช่มีจากโชคชะตาไม่ใช่มาจากสิ่งภายนอกเหล่านั้นแต่มาจากสิ่งภายในอย่างเดียวคือไม่รู้เรื่องธรรมชาติอันนี้อย่างถูกต้องแล้วมันก็เกิดยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวตนมันก็มีภาระเกี่ยวกับตัวตนเกี่ยวกับของตนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนี่คือความทุกข์ที่ท่านทั้งหลายจะต้องรู้จักแล้วจึงจะสามารถศึกษาพุทธศาสนาต่อไปได้ So finally, each of you must understand that dukkha comes from not understanding this matter of dukkha. Because of ignorance as to this business about dukkha, then dukkha arises. There is a natural principle in law which governs this whole business of dukkha. But if this is not understood, then we will blunder into suffering over and over again. Dukkha does not happen because of some god or because of angels or spirits. It's not a matter of fate, fortune, or luck. Suffering and pain are not caused by anything external. There are no outside things causing this problem. The source of all this is within. The problem, the cause of dukkha, is internal. With this problem of attachment. And attachment only happens because there is ignorance about the law of nature, which explains how dukkha arises and how we can live free of it. This is the thing that each of you must come to understand, that the source of dukkha is within, and that is where dukkha can be ended as well. ทีนี้ก็มาถึงเรื่องที่สองเรื่องเหตุให้เกิดทุกข์ตามหลักแห่งพุทธศาสนาหรือในพุทธศาสนากล่าวโดยสรุปแล้วเหตุให้เกิดทุกข์นั่นก็มาจากความอยากด้วยความโง่ความอยากด้วยความโง่ต้องแยกกันให้ดีว่าความอยากหรือความต้องการนี่มีเป็นสองชนิดอย่างหนึ่งมันอยากหรือต้องการด้วยความโง่อย่างหนึ่งมันต้องการด้วยสติปัญญาที่ถูกต้องไอ้ความทุกข์จะต้องมาจากความอยากที่อยากด้วยความโง่เสมอไปเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องรู้จักในเรื่องนี้ก็คือความอยากที่มันมาจากความโง่หรืออวิชชา And now to the second matter to be discussed today. The first one we are talking about what dukkha is and explaining that it is always caught up with attachment. The second topic is the cause of dukkha. Dukkha
is caused by desire, by craving, by wanting. Whenever these arise, dukkha will follow. But we have to make it clear that there are two kinds of wanting. There is wise want and foolish or ignorant want. Usually we use the word craving for the foolish kind. But we'd like to point out there can be a wise kind of wanting also. When the wanting is caught up with ego, with wanting things in regards to the ego, then it is foolish. This is caused by ignorance, wrong understanding of the way things work. And that ignorant desire will always cause dukkha. However, if there is no problem with ignorance, if the wanting is not ignorant, but based in understanding, then it is possible to have wants and go about satisfying them without any dukkha arising. ในความข้อนี้เรื่องนี้ดูมันจะอยู่ที่ภาษาความยากลำบากของภาษาเป็นต้นเหตุความอยากที่เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ในบาลีเรียกว่าตัณหาซึ่งท่านไปแปลกันว่า craving บ้าง desire บ้างว่าแปลเป็นคำแปลของตัณหาถ้าอย่างนั้นจะต้องรู้ให้ชัดลงไปว่ามันเป็นความอยากที่มาจากอวิชชา the want ความต้องการมันเป็นกลางๆแต่ถ้ามัน want ด้วยอวิชชาทางพุทธศาสนาจึงจะเรียกมันว่า desire หรือ craving แต่ถ้ามัน want ด้วยสติปัญญาไม่ถือว่าเป็น desire or craving เพราะไม่ได้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้าว่า desire and craving เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ต้องหมายถึง the want ที่มาจากอวิชชาถ้ามันเป็น want ที่ไม่ได้มาจากอวิชชาแต่มาจากสติปัญญาที่เต็มไปด้วยเหตุผลที่ต้องการจะดับทุกข์แล้วก็อย่าไปเรียกมันว่า desire or craving เลยคำว่าความอยากนี่มันควรจะชัดลงไปว่ามันมาจากอวิชชาหรือมาจากตัณหาต่อเมื่อมันมาจากอวิชชาตัณหานี่แล้วมันจึงจะเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ถ้าเมื่อพูดมาจากความอยากแล้วก็ให้จำกัดความของคำว่าความอยากให้ชัดเจนว่าเป็นความอยากที่มาจากอวิชชาจึงจะเป็นตัณหา When we talk about this cause of dukkha, language can be a bit of a problem. In English as well as in Thai, there are a variety of words that have the basic meaning of want. In the language the Buddha used, there were two different words, and he used the word tanha to be the thing which causes dukkha. Tanha we usually translate in as craving or desire. But remember that this word tanha is always ignorant. It's an ignorant kind of craving or desire. Let's use the word want or wanting as a neutral word. And so we could talk about ignorant wanting, and this is what the Buddha called tanha, and we can call it craving or desire. And then there is wise wanting, in which there is no ignorance whatsoever. This wise want does not cause dukkha. It's not the problem. When we say that desire or craving or tanha is the cause of dukkha, be very clear that what we mean is this ignorant want. If there is mindfulness and wisdom present, then the wanting is wise and there is no problem. But if the wanting is conditioned by ignorance, if we want because of ignorance, then this foolish wanting
this craving will lead to dukkha. So it's only this craving, this foolish wanting, which is the cause of dukkha. Please understand this point. ทีนี้ขอสังเกตว่าพอมีความอยากที่เรียกว่าตัณหาพอมีความอยากด้วยความโง่ก็เป็นทุกข์ทันทีมีความอยากด้วยความโง่ด้วยเครฟวิ่งดีไซน์จะเป็นทุกข์ทันทีเดือดร้อนเพราะมันไม่ได้ตามที่ต้องการมันทรมานจิตใจแต่ถ้าเราอยากด้วยสติปัญญาเราอยากจะดับกิเลสอยากจะฆ่ากิเลสอยากจะดับทุกข์อย่างนี้มันไม่เกิดทุกข์มันจะเกิดความกล้าหาญความตั้งใจที่จะดับทุกข์ต่อไปเรื่อยๆไปความอยากด้วยความโง่ด้วยอวิชชาที่เรียกว่าตัณหาเกิดขึ้นทันทีก็เป็นทุกข์ทันทีไม่ต้องรอขอให้สังเกตจากภายในศึกษาจาก experience ในภายในแล้วก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ท่านก็จะรู้จักตัวความทุกข์และตัวเหตุให้เกิดทุกข์ได้ถนัดชัดเจนพอจะทำความดับทุกข์ได้ If we observe within ourselves in our own lives as we live them, we'll see that whenever this ignorant craving arises, whenever this foolish wanting arises, that dukkha, pain, suffering, dissatisfaction, frustration, some kind of sorrowful state of mind immediately arises. Whenever there is this ignorant craving, wanting something in a foolish way, that automatically the mind will be saddened, will be afflicted by this wanting. This is something you can verify very easily for yourself. However, if the wanting is wise, if our want is not ignorant, but is based in the understanding that what we need to do is to eliminate dukkha. What we need to do is free the mind of defilement. If this is the desire, if it is a wise desire like this, then dukkha does not follow. There's no pain, there's no mental suffering arising when the want is a wise one, when it's perceived as that which needs to be done. But as soon as we have ignorant want, the mind is afflicted by that. This you can study within yourselves. Just keep watching and see how the mind works, and you'll learn and verify this in your own experience. ทีนี้มีสิ่งที่ลึกลับอยู่สิ่งหนึ่งซึ่งจะต้องศึกษาให้เห็นสังเกตให้เห็นคือเมื่อ ignorant want desire craving ก็ตามมันมีมากเข้ามันจะทำให้เกิดความรู้สึกว่าตัวกูเป็นความเกิดแห่งตัวกู birth of the I ตัวกูเนี่ยเกิดมาจากความอยากซึ่งเกิดมาจากความโง่นั้นตัวกูจึงไม่ใช่มีอยู่จริงตัวกูไม่ได้เป็นสิ่งที่มีอยู่จริงแต่ว่าความโง่มันสร้างขึ้นมาเมื่อความอยากเต็มที่แก่กล้าความอยากเต็มที่แล้วมันก็จะเกิดความรู้สึกขึ้นเองว่าตัวกูผู้อยากนี่พอเกิดตัวกูอย่างนี้แล้วจะต้องเป็นทุกข์อะไรมันเป็นปัญหาไปหมดมันไม่ได้อย่างตัวกูต้องการหรืออะไรก็ตามความเกิดแห่งตัวกูเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ให้เกิดภาระหนักในชีวิตทุกชนิดเลย
ท่านต้องสังเกตให้ดีเวลานี้ท่านไม่ได้เกิดตัวกูแต่พอความอยากในอะไรมากเข้ามากก็จะเกิดตัวกูการเกิดแห่งตัวกูก็จะเป็นความหนักเพราะความอยากเต็มอัดอยู่ในตัวกูเรียกว่าภาระหนักของชีวิตสรุปความว่าชาติแห่งตัวกูการเกิดแห่งตัวกูเป็นมายาที่สุดไม่ได้มีอยู่จริงเพียงคอนเซ็ปชันออกมาจากอวิชชาแต่พอเกิดแล้วแหละจะต้องเป็นทุกข์หลีกไม่ได้รู้จักมันไว้ดีๆอย่าปล่อยให้มันเกิดขึ้นมา Now, whenever ignorant wanting, which we're calling craving or desire, whenever there is ignorant wanting arising, and then it grows and there's more and more of it, then it leads to the feeling that there is an I that desires. The duration, the sustaining of this desire of craving, which comes from ignorance, leads to the thought or the feeling or the idea that there is an I who wants. And when there is the I, the ego, there must be dukkha. If you see this, if you watch it as it happens, begin to contemplate this within your own experience, you'll see that this I, this sense of a separate entity which I am, is merely an illusion. It doesn't exist by itself. It only arises. It's only born. You are born. The I is born because of desire. And desire comes from ignorance. So this attachment, the birth of the I, comes from ignorance. It's not really something that truly exists. It's merely an illusion. As soon as there is this illusion, there must be dukkha. And so it's very important to understand how this operates, to see how this process leads to the birth of the I. Because if we see this and understand it, it's possible to get out of it so that we're no longer subjecting ourselves to all this pain. All this dukkha becomes a very heavy burden for the mind. It turns life into a heavy weight which must be carried around. And so by this attachment, we make life into a burden. And if you're tired of having a life which is burdensome, then investigate this matter. It's possible that as you're listening now, there is no sense or no feeling or thought of I within the mind. And then there is no dukkha. But as soon as the thought of I arises, be aware, observe that dukkha arises also. ขอมองเห็นชัดลงไปถึงว่าตัวกูการเกิดแห่งตัวกูไม่ได้มีอยู่ตลอดเวลาเพราะมันไม่ใช่เป็นของจริงมันไม่ได้มีอยู่จริงมันเพิ่งเกิดใหม่เมื่อมีความอยากด้วยความโง่ความอยากด้วยความโง่จำไว้ดีๆความอยากด้วยความโง่มันจะ produce ตัวกูขึ้นมามันเป็น new product มันเป็น newly produced ตัวกูไม่ใช่มีอยู่จริงไม่ใช่มีอยู่จริงมันเกิดมาตามโอกาสที่มันโง่และอยากด้วยความโง่นั้นระวังอย่าอยากด้วยความโง่อย่าอยากด้วยความโง่มันก็ไม่มีตัวกูที่ไหนเกิดมามันก็ไม่มีปัญหาที่ขอให้รู้ว่ามันไม่ใช่มีตัวจริงมันเป็นเพียงความโง่สร้างขึ้นมาชั่วขณะดังนั้นจึงเป็นสิ่งที่ตัดออกไปได้ถอนออกไปได้เลิกล้างเสียได้ขอให้รู้จักตัวกูที่เป็นไอ้สิ่งที่เราสำคัญเป็นตัวจริงบูชายกย่องสนองความต้องการนั้น
ให้เห็นชัดว่ามันเป็นเพียงอย่างนี้เท่านั้นเพราะมันเกิดขึ้นมาแล้วมันต้องมีความทุกข์แน่นอน Let's look even more deeply into this matter. Then we'll see that the thought or idea of an I, of myself, of ego body, that this doesn't exist constantly. It comes and goes. It arises temporarily and passes away, and then it arises again. The sense of self, the I am, arises because of ignorant craving. Please be very careful. It's only ignorant want, desire, craving, which brings about the birth of ego. As soon as there's this ego, there is dukkha. But the thing to see that each time the I, the ego, is born, it's been produced by ignorant desire. It doesn't exist by itself. It's a product of ignorant desire. Every time there's ignorant desire, there's a new ego born. And then it passes away. And then there's more ignorant desire, and the ego is born again. So it's something that does not exist continuously. It doesn't have any inherent existence. It's merely a temporary product of ignorant desire. If you see this, you'll see that this ego is not something real, it's merely an illusion. And if it doesn't exist continually, but only temporarily, then it is completely possible to get rid of this thing, to pull it out and throw it away, so that we no longer have to be afflicted by this ignorant sense of I, me, and myself. ทีนี้ก็ดูต่อไปว่ามันให้เกิดทุกข์อย่างไร พอมันเกิดอีโก้หรืออีโกอิซึมอีโก้เป็นตนขึ้นมาแล้วมันก็ต้องเกิดแน่นอนคือเกิดความเห็นแก่ตน selfishness ต้องเกิดขึ้นตามมาเราจึงได้พูดว่า I and mine เห็นแก่ตนไอ้ความเห็นแก่ตนเนี่ยเป็นสิ่งที่เข้าใจยากมันให้เกิดทุกข์โดยประการทั้งปวงเพียงแต่มีอยู่เท่านั้นน่ะมีอยู่ในใจเท่านั้นน่ะก็เป็นทุกข์เป็นหนักแล้วความเห็นแก่ตนเพียงแต่มีอยู่คนเดียวก็เป็นทุกข์อยู่คนเดียวถ้าไปเกี่ยวข้องกับคนอื่นก็ทำให้คนอื่นลำบากเบียดเบียนคนอื่นเป็นทุกข์ด้วยแต่ว่าความเห็นแก่ตนนี้มันมีอะไรพิเศษเป็นอันตรายที่สุดแต่ท่านอาจจะรักมันที่สุดทุกวันทุกคืนท่านนอนกอดความเห็นแก่ตัว selfishness ถือไหว้กอดไหว้ถือไหว้ทั้งวันทั้งคืนก็ได้ความเห็นแก่ตัวซึ่งเป็นศัตรูที่สุดเรากลับเห็นเป็นสิ่งที่พอใจน่ารักสบายใจความเห็นแก่ตัวมันก็มากขึ้นในความทุกข์อย่างที่ไม่รู้จักความทุกข์ที่รู้จักไม่ได้ก็เกิดมากขึ้นความเห็นแก่ตัวเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ Now whenever ignorant craving brews up the self, the ego, then there inevitably follows egoism. Whenever there is ego, there is egoism. There is both the I and the mind. This egoism or selfishness, self-centeredness, is something that we have to look at very, very closely because we often don't see what a problem it is. We often, in fact, cherish it. We cherish selfishness rather than treat it as we properly should. In fact, selfishness is a very dangerous thing
all the forms of dukkha are coming out of selfishness. But we don't see what an enemy, what a horrible monster selfishness is. Instead, we clutch at it, we hug it all the time. We sleep embracing selfishness. We're embracing selfishness all the time, both day and night. We don't see how ugly and dangerous it is. Somehow we've begun to, we see it as lovely, as beautiful and desirable. And so in this way our lives are more and more filled with selfishness. And because of that, there is more and more dukkha, more pain and suffering in our lives. Sometimes this pain and suffering is on a very subtle level, a level that we're unable to see. And so we don't realize all this punishment that arises out of selfishness. But whenever there is selfishness, there is dukkha arising. And so we need to understand this business about selfishness. ที่มาดูให้ละเอียดลงไปอีกนิดหนึ่งว่าความเห็นแก่ตัวนี่เป็นสิ่งเลวร้ายเป็นศัตรูทั้งหมดของจักรวาลเลยเมื่อเห็นแก่ตัวมันก็เกิดภาระแห่งชีวิต burden of life นะแล้วมันก็ทรมานคนนั่นเองให้ไม่มีความสงบสุขแล้วมันก็จะต้องเกิดการทะเลาะวิวาทกันแม้ในระหว่างครอบครัวผัวเมียทะเลาะกันเพราะความเห็นแก่ตัวเพื่อนบ้านทะเลาะกันเพราะความเห็นแก่ตัวหรือว่ารัฐบาลกับรัฐสภาทะเลาะกันเพราะความเห็นแก่ตัวหรือว่าความเห็นแก่ตัวมากขึ้นก็เกิดลัทธิแคปิตอลิสต์เพราะความเห็นแก่ตัวอย่างยิ่งเมื่อเกิดแคปิตอลิสต์มันก็ต้องเกิดคอมมิวนิสต์ผู้เห็นแก่ตัวที่จะต่อต้านคอมมิวนิสต์ก็เต็มไปด้วยความเห็นแก่ตัวแคปิตอลิสต์ก็เห็นแก่ตัวมันก็เลยทะเลาะกันเป็นถาวรเป็นการถาวรเมื่อไรเขาใช้อำนาจใช้อาวุธสูงสุดมันก็วินาศกันทั้งโลกแล้วแม้ในเมืองสวรรค์พวกเทวดาทะเลาะกันก็เพราะความเห็นแก่ตัวอย่าว่าในโลกนี้เลยมนุษย์นี้เลยความเห็นแก่ตัวเป็นสิ่งเลวร้ายอย่างนี้มันเกิดมาจากความรู้สึกว่ามีตัวมีของตัวขอให้เรารู้จักสิ่งที่เป็นศัตรูที่สุดของมนุษย์ทุกระดับทุกขั้นตอนไว้ในลักษณะอย่างนี้เถิดก็จะเกิดกำลังใจในการที่จะต่อสู้หรือทำลายให้หายไป Let's look and see all the destructive activity, all the problems which selfishness causes in the universe. When the sense of self and then of selfishness arises in the mind, that person can never really be happy or at ease. Because of selfishness, the mind is disturbed. There is dukkha. And then that individual, that selfish mind, wants to get free of that dukkha, and it starts to undertake certain selfish behaviors which cause dukkha for others. Because of personal selfishness, one experiences dukkha and then begins to inflict suffering upon others. And this can spread in many different ways. Even in a family, between a husband and wife, the selfishness of the two partners causes pain for each other. There is dukkha, there is suffering within the family because of the selfishness of both partners. And if it happens within the family, it happens also within the community, within the nation, and within the world.
When we think selfishly, then we want things for ourselves. And we argue, we fight, and we even go to war because of selfishness. Selfishness has given a rise to the system called capitalism. In capitalism, we have an extreme form of selfishness. And then because of this one form of selfishness, there arises the very egotistical opponents to capitalism who call themselves communists. The communists are very selfish in their opposition and resistance to capitalism. And so these two forms or aspects of selfishness grow and confront each other. And this selfishness leads to the building and accumulation of all kinds of weapons and armies. There are conflicts using indirectly and directly in the stockpiling of great weapons, bringing great destruction, pain, and suffering to this world. And it doesn't just happen on earth. In the heavenly realms, the so-called heavenly realms, the angels and celestial beings, they get into arguments also because of selfishness. The great fall in heaven, where Lucifer fell from God's grace, arose because of Lucifer's selfishness. And so it doesn't just happen in the human world. It happens in all the various worlds. That throughout the universe, selfishness causes great destruction and all the calamities that befall us. ที่นี่ขอให้ดูเจาะจงลงไปตรงที่ว่าเมื่อมี selfishness แล้วมันต้องมี craving หรือ desire ที่เลวร้ายที่สุดเพราะมันเห็นแก่ตัวมันจึงต้องการอย่างไม่ถูกต้องการโดยอวิชชานั้นความเห็นแก่ตัวนั่นแหละสร้างตัณหาขึ้นมาโดยเฉพาะ3ชนิดกามตัณหาอยากได้ในสิ่งที่สนองความใคร่ภวตัณหาอยากเป็นนั่นเป็นนี่ตามความโง่วิภวตัณหาอยากไม่เป็นนั่นไม่เป็นนี่ตามความโง่โดยเฉพาะมันเชื่อในทิฏฐิที่ว่าตายแล้วขาดศูนย์ตัณหา3ประการนี้มีรายละเอียดมากขอให้ศึกษาเอาจากหนังสือคู่มือต่างๆให้รู้รายละเอียดของตัณหาทั้ง3นี้แต่เดี๋ยวนี้คอยมองเห็นชัดว่าความเห็นแก่ตัวทำให้เกิดตัณหาทั้ง3อย่างนี้เมื่อความอยากหรือตัณหานี้เป็นไปอย่างแก่กล้าเต็มที่แล้วก็ให้เกิดตัวกูเกิดของกูเกิดอุปาทานแล้วก็เป็นทุกข์โดยแน่นอน So this business of selfishness is something obviously that needs to be understood. Selfishness in turn creates tanha or craving. Craving arises because of these selfish patterns of thinking and behaving. And then when there is craving, there arises attachment and dukkha, suffering. There are 3 main kinds of craving which arise because of selfishness, because of egoism. One kind is called craving for sensual pleasures. This is craving to get happiness through one of the various sense doors, the eyes, ears, tongue, nose, body, or mind. This is essentially
sexual or lustful. It's a way of trying to get happy by responding to desire, sexual desire. Then there is craving for fine material things. Craving for material things like possessions, wealth, security, and things like this. This is another kind of material desire, but it's not as crude as the sexual kind. And then there is craving for immaterial things, things like fame, honor, a good reputation. These things are something else that we crave. There are various details about these three kinds of craving which you ought to know, and we encourage you to look into it further by doing some research on your own. But the essence, what we need to see is that egoism, selfishness, creates tanha, craving. And then when there is craving, there will be dukkha. This is something absolutely necessary to understand if life is to be developed and liberated. ข้อสุดท้ายนี้เราพูดกันถึงเรื่องความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความทุกข์หรือความเกิดทุกข์มีความเข้าใจผิดกันอยู่พวกหนึ่งเข้าใจว่าความทุกข์นี่เกิดมาจากกรรมเก่าๆในชาติก่อนๆของพวกที่เชื่อในการเวียนว่ายตายเกิด reincarnation rebirth แล้วก็มันก็เชื่อว่าเป็นกรรมเก่าของชาติก่อนโน้นติดเข้ามาจึงได้มีความทุกข์นี่ก็พวกหนึ่งมีพวกหนึ่งว่าไม่ใช่สิ่งสูงสุดคือพระเจ้าหรือสิ่งสูงสุดบันดาลให้เป็นทุกข์รวมผีสางเทวดาโชคชะตาราศีอะไรรวมเข้าไว้ในข้อนี้ด้วยว่ามีพระเจ้าบันดาลมานี่ก็เป็นข้อที่สองแล้วก็ไม่ถูกแล้วพวกนี้ยังเชื่อว่าไอ้สุขหรือทุกข์นี่ไม่มีเหตุไม่มีปัจจัยมันเกิดของมันเองตามธรรมดานี่ก็ไม่ถูกเพราะว่าความทุกข์นี่มีเหตุมีปัจจัยมาจากอย่างที่กล่าวมาแล้วเนี่ยความเข้าใจผิดมีอยู่3ประการเกี่ยวกับการเกิดขึ้นแห่งความทุกข์นี่คอยรู้จักไว้ด้วย The last point we'd like to discuss is about certain misunderstandings about dukkha, about suffering. There are some people that suffering is caused by wrong deeds in past lives. There are people who believe in reincarnation or rebirth of some ego that transmigrates from life to life to life. And they believe that suffering in this life was caused by evil deeds in past lives. This understanding is incorrect. Another misunderstanding is that some people think that dukkha, that suffering in this life, is caused by God or by angels, by celestial beings, by spirits or ghosts, that various supernatural powers outside of us are causing dukkha. That these supernatural beings, whether an omniscient, omnipotent God or just little tree spirits in the woods, that these external things could cause dukkha is also a misunderstanding. The third misunderstanding is that dukkha does not have a cause, that dukkha just arises by fate, by fortune. It's a chance, random occurrence. This understanding is also incorrect. You need to know about these three misunderstandings so that you don't fall into them. And so we're mentioning them at the end of today's talk. ในที่สุดเราก็มาสรุปความว่าทุกข์เกิดมาจากอะไร
ถ้ามองให้ใกล้ระยะใกล้ที่สุดก็ทุกข์ก็มาเกิดมาจากอุปาทาน attachment ว่าตัวกูว่าของกูนี่มองใกล้ที่สุดถ้ามองกระเยิบเข้าไปว่าไอ้ทุกข์เนี่ยมันมาจากอุปาทานว่าตัวตนที่เกิดมาจากตัณหาถ้ามีตัณหาแล้วก็มีอุปาทานอุปาทานแล้วก็ต้องเกิดตัวตนแล้วก็มีทุกข์ถ้ามองขยิบเข้าไปมันก็มาจากตัณหาคือความอยากอย่างโง่เขลาถ้ามองลึกเข้าไปตัณหาก็มาจากอวิชชา ignorance เป็นตัวต้นมีอวิชชาก็มีตัณหาก็มีอุปาทาน attachment มีอุปาทานก็มีความเกิดแห่งตัวกูของกูท่านจะดูแค่ไหนจะดูในระยะสั้นระยะยาวอย่างไรระยะยาวสุดมาจากอวิชชานู่นโง่เมื่อมีผัสสะกระทบตาหูจมูกลิ้นกายใจแล้วโง่แล้วก็มีอวิชชาแล้วก็ต้องเกิดตัณหาเกิดอุปาทานเกิดภพเกิดชาติแต่ที่พระพุทธเจ้าตรัสสรุปสั้นๆว่ามันมาจากความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้านี่ก็คือตัวตนที่เกิดขึ้นมาเมื่อมีขันธ์ห้าอย่างขันธ์ใดขันธ์หนึ่งขึ้นมาทำหน้าที่แล้วยึดมันว่าตัวตนมันก็เกิดทุกข์เอาล่ะเป็นนั้นว่าเราได้พูดกันถึงเรื่องความทุกข์และเหตุให้เกิดทุกข์ตามหลักแห่งพระพุทธศาสนาพอสมควรแก่การศึกษาแล้วในวันนี้ขอยุติการบรรยาย And so finally, we'll summarize today's talk by saying that the cause of suffering, of mental anguish, or dukkha, is attachment, egoistic clinging to things as I and mine. This causes dukkha. All dukkha is caused by attachment. But if you have been listening, you may have wondered, but at times we also said that craving causes attachment. But if we look, it's craving, ignorant desire, which gives rise to attachment. It's because of this craving that there is attachment. And so if we see this, then that we can say that attachment is the most immediate cause of dukkha. But since craving causes attachment, then we can say that ignorant desire is a somewhat more distant cause of dukkha. But as craving arises out of ignorance, then the most distant, the deepest, the original cause, the fundamental cause of dukkha is ignorance. So depending on how we want to look at it, we can say that ignorance is the cause of suffering, or that craving is the cause of dukkha, or that attachment to I and mine is the cause of dukkha. It depends on how we're looking at it. It comes down to this, that as we go through life, we have a number of experiences. We experience things through the eyes, ears, nose, tongue, body, and mind. Whenever we make contact with things through these sense doors, if that contact is ignorant, if the mind is not wise at that moment of contacting a sight, a sound, a smell, a taste, a touch, or a thought, when there is this experience, if wisdom is lacking, then there is ignorance, wrong understanding, and then there arises craving and attachment and dukkha. So it's easiest to say that all dukkha comes from attachment. If we ask what we attach to, we can say we attach to life.
we attach to the body or we attach to the mind. The Buddha talked about things he called the 5 groups of attachment, which are the body, feelings, perceptions, thought, and sensory consciousness. Attachment to any of these things is I or mine results in dukkha. So this is enough of a discussion of dukkha and the cause of dukkha. We've spent enough time looking into this for today, and we hope it will provide you with some foundations for further study. And so on this point, we will finish today's talk.